Lettre à Théodore de Banville, comprenant ce qu'on dit au poète à propos de fleurs. Charleville, Ardennes, 15 août 1871. À Monsieur Théodore de Banville. Ce qu'on dit au poète à propos de fleurs. 1. Ainsi, toujours vers l'azur noir où tremble la mer des topazes, fonctionneront dans ton soir les lys, ces clistères d'extase. À notre époque de sagout, quand les plantes sont travailleuses, le lys boira les bleus d'égout dans tes proses religieuses. Le lys de Monsieur de Kerdrel, le sonnet de 1830, le lys qu'on donne aux ménestrels avec l'œillet et l'amarante. Des lys, on n'en voit pas, et dans ton verre tel que les manches des pêcheresses au doux pas, toujours frissonnent ces fleurs blanches. Toujours, cher, quand tu prends un bain, ta chemise aux aisselles blondes se gonfle aux brises du matin sur les myosotis immondes. L'amour ne passe à tes octrois que les lilas, ô balançoire, et les violettes du bois, crachats sucrés des nymphes noires. 2. Ô poète, quand vous auriez les roses soufflées, rouges sur tiges de laurier et de 1000 octaves enflées, quand Banville en ferait neiger sanguinolente, tournoyante, pochant l'œil fou de l'étranger aux lectures mal bienveillantes. De vos forêts, de vos prés, ô très paisibles photographes, la flore est diverse à peu près comme des bouchons de carafe. Toujours les végétaux français, hargneux, phthisiques, ridicules, où le ventre des chiens bassés navigue en paix au crépuscule. Toujours, après d'affreux dessins de loto bleu ou d'éliantes, estampes roses, sujets saints pour de jeunes communiantes. L'eau d'Asoka cadre avec la strophe en fenêtre de Lorette, et de lourds papillons d'éclat fiantent sur la pâquerette. Vieille verdure, vieux galon, aux croquignoles végétales, fleurs fantasques des vieux salons, aux hannetons, pas aux crotales, ces poupards végétaux en pleurs que Granville eût mis aux lisières, et qu'à l'éther de couleurs de méchants astres à visière. Oui, vos bavures de pipeaux font de précieuses glucoses, tas d'œufs frits dans de vieux chapeaux, lys, Asoka, lilas et roses. 3. Ô blanc chasseur, qui cours sans bas à travers le pâtis panique, ne dois-tu pas connaître un peu ta botanique? Tu ferais succéder, je crains, aux grillons roux les cantharides, l'or des rios au bleu des reins, bref, au Norvège les Florides. Mes chers, l'art n'est plus maintenant, c'est la vérité, de permettre à l'eucalyptus étonnant des constrictors d'un hexamètre, là, comme si les acajou ne servaient, même en nos Guyanes, qu'aux cascades des sapajous, au lourd délire des lianes. En somme, une fleur, romarin ou lys, vive ou morte, vaut-elle un excrément d'oiseau marin, vaut-elle un seul pleur de chandelle? Et j'ai dit ce que je voulais, toi, même assis là-bas, dans une cabane de bambou, volets clos, tenture de perse brune, tu torcherais des floraisons dignes d'oies extravagantes. Poète, ce sont des raisons non moins risibles qu'arrogantes. 4. Dis, non les pampas printaniers, noirs d'épouvantable révolte, mais les tabacs, les cotonniers, dis les exotiques récoltes. Dis, front blanc que Phébus Tana, de combien de dollars se rente Pedro Velasquez, Habana, un cague la mer de Sorrente, où vont les cygnes par milliers? Que tes strophes soient des réclames pour l'abattis des mangliers fouillés des hydres et des lames. Ton quatrain plonge au bois sanglant et revient proposer aux hommes divers sujets de sucre blanc, de pectoraires et de gomme. Sachons par toi si les blondeurs des pics neigeux vers les tropiques sont ou des insectes pondeurs ou des lichens microscopiques. Trouve aux chasseurs, nous le voulons, quelques garance parfumée que la nature en pantalon fasse éclore pour nos armées.
Trouve, aux abords du bois qui dort, les fleurs, pareilles à des mufles, d'où bavent des pommades d'or sur les cheveux sombres des buffles. Trouve, au pré fou, où sur le bleu tremble l'argent des pubescences, des calices pleins d'œufs de feu qui cuisent parmi les essences. Trouve des chardons cotonneux, dont 10 ânes aux yeux de braise travaillent à filer les nœuds. Trouve des fleurs qui soient des chaises, oui, trouve au cœur des noirs filons des fleurs presque pierres, fameuses, qui vers leurs durs ovaires blonds et des amygdales gémeuses. Sers-nous, ô farceur, tu le peux, sur un plat de vermeil splendide, des ragoûts de lys sirupeux, mordant nos cuillères alphénides. 5. Quelqu'un dira le grand amour, voleur des sombres indulgences, mais ni Renan, ni le chamour n'ont vu les bleus tirses immenses. Toi, fais jouer dans nos torpeurs, par les parfums, les hystéries, exalte-nous vers des candeurs plus candides que les maris. Commerçants, colons, médiums, ta rime sourdra, rose ou blanche, comme un rayon de sodium, comme un caoutchouc qui s'épanche, de tes noirs poèmes, jongleurs, blancs, verts et rouges dioptriques, que s'évadent d'étranges fleurs et des papillons électriques. Voilà, c'est le siècle d'enfer, et les poteaux télégraphiques vont orner, lire au champ de fer, tes omoplates magnifiques. Surtout, rime une version sur le mal des pommes de terre, et pour la composition de poèmes pleins de mystères, qu'on doive lire de Tréguier à Paramaribo, rachète des tomes de Monsieur Figuier, illustrés chez Monsieur Hachette. Alcide Bava, A.R. 14 juillet 1871. Monsieur et cher maître, vous rappelez-vous avoir reçu de province en juin 1870 100 ou 150 hexamètres mythologiques intitulés Credo in unam. Vous fûtes assez bon pour répondre. C'est le même imbécile qui vous envoie les vers ci-dessus. Signé Alcide Bava. Pardon. J'ai 18 ans. J'aimerais toujours les vers de Banville. L'an passé, je n'avais que 17 ans. Ai-je progressé? Alcide Bava, A.R. Mon adresse,